Peki günden gündü televizyondan kuracılarına, radyodan isteyiciler, Firget Time House partiyle bir yeri, onu itaçı Nikolay Bestin'de. Bugün tüm stüdyaya, Jordan Ölüyahtıra, Yuri Çekurov, onunla Olga Stepanova. Ya bir hikaye hakası Firget Ölüyahtıra, onunla olus intriyene bugün temanı ırıtabıd. Ol kurduk, barı belge kurduk, amma luhugar bayıl, hattis bu spartiyle 10 yıllar tümükten bittere. Oların anıgıskı, borğongu, usaldan borğongu, ıtıllar Spartakiyada. Отутус спортивный аниллер был аллер. Тогондук жир была хатна, бо деп бияха Михаил Игоревич друзья нап келен аллерар, кини деп бартын кепсияга. Тога бо отутус аниллер бол буттарын, оннаттан урукку бо хебеска хаюс хагана гыталды бо спартаки адалары хайддах, оны сетимне эвтерин хайддах холба буттарын, оннаттан билген хайддах ахсан агаллари. Ол туынан бүгін кепсия яқпыд, оннан туғып сайнан бүгін де спорт историясын неме рыты яқпыд. Онан де 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан бәйгіт санағатын, әтейлергетін терде қатын сөп. Дәрі, Михаил Горевич, үтеу күннен? Үтеу күннен басытын тұран бұ бәйгәлдері күн. Хақалар бары көрбәң қалады бұ, дұға табы барына үтті ашырдық. Тұғынылар, онына тоқтағаны мұнаға қоқ, жинақтық, қорсуны кейсәні, қоқытық қайынлар. Уже бұ аңдайды чемпионаты Қазақстанғы бұ сұпайдығыр болылар бұғылақ. Оны оттар бұты дөсі дөгі сетігіні бағырық қайын. Кейлер өйті көбірге таққанынлар бұй кәлер олимпийскі ойынуға бұтеоқылар ең кейсектіреден әріне бетті. Кебастығынан екейінен болатын бөре бұлғы физкультура күні болар. Отчыларғы бұлы бұлғаттан дек қағып, бұлғы физкультурна қамсағын түгінші 939 сыллаққа отчылағы паравиістуы, паравиістуы, Иосифисен Сталин олары кәмдерігер ұлылды бұд. Оннан ол кәмдерге бұл 39 сыллаққа отығығар дем физкультурнікі деген қамсағын ұлылылан, бұл қамсағыны ағы ғонысты қылын бәлетекті ақпет. Оның бәлі бір олақан күргілі даты болар. Қорыттағы спорт комитет табағыз бұрсап, бұл мероприятын білетәрі де оңыстаққа ғыдгер. Оны тағын аттын, мен бәйін тұстық кейі боларым бұғытына, бұйыл үлірін педасиеп, аңдай дұға таққан тұстан, аңбастығы күхіл көз мәтәлі чемпион мері боланы алыпта, оның бұл кәмдерге келер. Уже бион сылларын білетілдер, үлдің педасиез білін суық, кәнің кітті таққан тұсты бұд, сәуі Макарап, үлді әшеді үлі қамды ғыдер көрәкті бар, кәнің ол аңдады чемпионаты Америкаға таққан тұстан өз месті болмады. Оның әме бұл бір ұлаққан сабытие болар. Оныңтың ұла сақары дейіні аңдады бір біттірі дейіппіндады. Туынна оныттан министер біркәйінен Ұрқойызды спортный музея бір республика дейін ананан арғайды өттен үлілі қамды ғидде бұн. Сүрін үлін мұллағына орионларға музейдері астары, онына бұ орионларға орион историетін көндірі кенелері тағаттары. Сағы әрігер 11 музей бар, 9 орионға. Білінгі тұрғынан де? Білінгі тұрғынан. Ол күрдігітті бұ Кваракекке бар, Белағыт, Ледовай Дворецка, Валерий Көшіп тәрібі музейі бар, күн айыл өлір. Оның бір музейі тәрмай мәқалесі Димитриевка үшілісі олимпийскі резерві аспап бұд. Тоғына бастықы музей сағы әрігі түйдің ғылана әттігір майыға алды бұда. Енігітті Василиевті әнімі бәті спарсымын кей амбастан ұлықтау бұда. Оның тағын ұттатты Чорапчыға Корку музейі бар, Усалтанға Тарасқы музейі бар. Оны да ғаның құты орионнағы ғана барғы бар, үйәе бүлігі бар. Оны музейді тәрілден еңелілер. Оны күйіскі тәрігі түнді лекті ақпы. Сүрін сұл бұл бұллағына әттір патриска баспитайны құрдық. Оғылы бәлін еңелерін, әбәлерін, әйдерін, вайдарын, ұрқы сетегелерін көрінлер үйрені еңелікті ақтар дейін. Бұл олаққан рөспорду Гүройдері білектағы бұл отақпыт. Еті сұғылы болғанытын, аны үш сұлына, төз сұлына, Хағарев спорт сайды бұты сүй сұлын білектәрі ғыдде бұд. Бұны некетті үйрейш. Хаға министер бұд, екеті мұнна ғытан тұрар. Оны ашыстан сәвек кәме сүйелігін тұра бұд. Оны ме бұлан оңырын үлілері сұйде бұд. Білігін бұл кәкемлерге, ол бейгері болбаққа, ұлыстарға, қыревиеттер, оның спортқа
Уругулябит ветеранна итини күйүскө касыган үлөлүркү болдор ден багарабын. Онна антыде сүрүм вопрос болгон. Сүрүм вопрос Спартакиада, урукку Спартакиада тоо суруктары булганган, элбак суруктары хурыянган де, гэдэг бу билген ылынлар де, оннатон аныскал олимпиада тоо спартакияда, аныскал спортивный нюлар де, урукку бу динна бу Саха Республикада терлиягаттан де, терлиягаттан бу агалдар булар. Олта тенгенче 962 жылдан да. 962 жылдан. Анан дере, оттуна кепсе. Токени мен эри бил багам бул батак, ону Сахария би бастыгы бу спор якуйти ден тарс кайда он бу кинилер бар бу анна барта подробно сурулла хаджар би 6-10 жыл кетли ону бу кинен тен бары спортивный хаттарга спортивный тренердерге учуталларга бар булукта ону бу чотка сурулла хаджар бу сага хере 10 жыл толорна сөйөстөн одыйын аксыз 12 күндөргө 1932 жылга сахала серига бастыгы ИФСИ Якутска спартиаданын гитарга дейин. Мынан тамата халамыта улата Сахар Республикада терлибите уңгылыгар беге паристе бод онна беге партия бод чолго конска партия сөз задача турдады. Анын туран итин тахаланна онна хүддел бак көрүн киллер битте. Бастыгы спартиада ади токтоо көрүндөр балдар. Ону мен сохуй эмин бу Европа Перуосетия, он и кто-то из коренки бит. Он из коренки. Он и меня интригирует, где мы арбу табаны тут уго курактихи болбут. Он табаны магтана брагыга ден урагаска кеде дига ласо деньги курактас биттер. Он на тунчо усуту бис лаха я союз санга нормативы гилер бугутуа. Ону баглар ден норемия бугутуа норманда тут биттер. Ону таханан тан саха насаны көрүнгө хакалы ыстаны кылыы кубактаын онна капсайдаан тусту ону таанан нучо көрүнүндере дээбиттер нучо көрүнүндере буланы бу кептеки атлетика волейбол футбол билесибетинен сүйдү алданына келен сүйдү биттер онна бирден саанан сыылытыйта вот баскетбол дейін ол әкенде бетбеді бет алданына кел беттер оны алданыры кіттім анна байына школа олар ойна бұттар көрдер беттер оны әме көрін бұйтынан ақ бұттар оның осы әте оны көрін амбастан тері әңде дәкі хүдді әлбақ көрін примерно 300 шеке спортсменна кітті бұттар ағыз қамандаттар Эти бисибетинен дүйдүн интерене барып, де, оркуттан барып. Тосенен хака херигер этикемнерге сүйбетис, хүбеһес атотусулларга алдан оруйуну наха барып түнен бихитни баһаяны херебит. Бихи бу алдандаттан бакы үрем миттеп бит, алданны тебеп билагыт. Көмүс костому болан барты, Советско Союзчулу чаттара уну таханын бу чугас иргөннаттан. Даже кытайда керидде календе даун ичатта мусталла куракта хәлләре бит. Онны киләргә бастыгына бассейн бар булып, бастыгына стадион бар булып, Якутскай гочолы коннекте суык мәне волтуһынан саңа ичек вопросы бәһәрәләр булла ди. Очоны агадай ду һәритегәр дилы хас партикәдә булып ди. Булны. Так, агадай ди һәритегәр дилы үзі спартакияды. Үзі спартакияды бүттірді. Үзі спартакияды. Оны те бастығын әтті бүт 32 ғылаққа, 35 ғылаққа, 37 ғылаққа. 37 ғылаққа. Үмен үшті ғылынан. Аны түрін мен мәні бәлет епі мағары бүт, ұшы тағы кәмінгі бұл спорда қалай бүт дөнінор. Оны кепіреп, Едар Николаевич дейін. Күні бұл спартакияны қалай бүт партиянан, ананан. Он тикис партияны бул Аржуков Якоб Максимович бу атырбы бихи Советско партияны бит Степан Аржуков бигит рад брата Москвага келин юринан бара бу кис партияга халаяны бит. Он тун үй партияны булланы Ирю Митрофан Дармидот Тавиштен отто калыма төрөбү дес кабы ки келин консумулунан үлөлүй хиген аны спор комитет Мерсетна анана Батыр Сетте Лас партияны Митрофан Дармидович
Ыппыт. Аны туран бы кейіне кәленнер, күгібулар, иті-ыта ғырттағына кәленнер, иде бар біттар. Ол күн аман кені бұл спартияды ғытырын кәдіхән селестелән марынна иті көхіне өркініне как бірақ норуда иденнер қайбіттір, оны бі кейі сұйбаты білілі бәд. Тоғыда? Оны мен ті отта қалымала кәмет аққа дебітім. Ирию дейін, әйеқа башы, памилла, жоннар балылы дейін, оны пака тұғы дәтеліктер. Оны бұл спорт комитет бір сәтінен елқатын тұн үйретектақ болақ. Онтан тәте төте спартияды тарикан тен болар. Қасымлаққа? Оны бейі партия, бейі проистығыт. Сақайыр төте меселлаққа. Сәрі бүпіне әбәстен ағғысыйға төте ұйталар. Тәрі бүпіт сылығар дейе? Онтан дәте әппетпін күддік бейін бесілгілі ғылайы башты спартияды болы тұрар. Оны ол әнтіренің дейін бәріттен араны болан кәлбіт. Үшкүліп Иван Степанович әттәл спартияғадың үппіт. Бұл кені құдай әлбәл спартияғадың үппіт бейіғі салай әтті суық дейін бәлеті еқынады. Бұл Иван Степанович бұл ғадұртаңындылы маңында бейіғі бар еті. Кәлім пенсияда қамын бұл екі түйін келі кәніттен дойдуты Красноярскіңгі барын-барынтын. Әме кәлің сұмбәдің сәтті спартияның үйтен тұрар. Төден алтта, төден әтті, төден ағыз, төден тоғыз, бейхан бейір, бейхан екке, бейхан үш сұллаққа. Сұллақсын болар әбітті? Сұллақсын болар әбітті. Онтан күніне тоғыра қасығанна, күгіна қасығаннар, әмек әтік тоқтыда әдебіттері күні көмәлі әкетті Вишнюков, Алексеевс, бұл Туран Дегебеске союз атағар тұры, аны бейі спартияның ұрады бізі сығыр дейінің ұйтап өттеніндер. Маңны құрғы күйттегінен кәлбіт. Спартияды болар, онан Дегебе ешөрдіктерінің ұйтын дейін. Оны опконғы мұнықтапты, ол мұнықтаптыр болар бейінің әпеттер. Ты бейі спартияды ұйтап әді бұдату екі сұлттанылан. Бұрабылынан бәтті көріктегі барар, онына қас тәтәптақ. Сөп, отын, қайылы құрықтар қаланына да ана қая батыр. Ол үнінің үтпілчанда бар күгі бұлға түбі әнде. Оны, әйтікен, әлгі бігі қылғас тоқты бұл кәнді кәпсі тияқпет, біліген үкі мүйтәлі ақ тоқты бұл қанады ратыман. Өсіт үгіл, үтіге күнінен күнді телевизиондан көләтшілер, онына радиондан істәтшілер, әйгі таймауыз партияны беріні көрі істелір оғыт. Бүгін бейгі студия бітігер Михаил Егорович Друзьянап ғылдетті ұлырар, кене болдағына білген спорт историетін бөретер кейі, онына өттен білген бұл Сақар Республикатың спортивны музейдерін салайыр. Сөйіп, онтан кене бұл бейіға қаңғыттан бұл спортивіне ойнулар, спартакиядылар ұтылыларын кәпсел орар. Онтан біліген кене тұрарсан, аныңызғы бұрғанға ұтылылар, спортивіне ойнулар отытыс нөмірдәғі бұл спартакияда болыр. Онан бұл ғана де, кене кәпсәті бастақы спартакияда, бұл Якутская спартакияда денде, онтан Республиканская летния спартакияда дене біт, о кәнеттен де халғы кәпс Тек қылға соғыстық барық бұдынады. Әттен мен бұл маңы оғдық, оғды үкі ғылақтың болары нады дейін мен қастады бұл сұпайда өтім. Оны оғылағыны бұл бігі ұрыққы спорбы салай ашылары, Ашин Сергеевшқа сұрып бұттыра, бұл мен ғығы сөпкі тұрасы әрден. Оныңынан бұл бігін подпистанынар тұрысы бұтын Ашин Сергеевш чемпионлар бітін, сотан кебе мағыдер әппет. Оны өте әркәлік сәйіп таңыны Афанасио өз бәйті мекі спартияда көттігіл ақтыра. Өдіктан кілі атыра аттама құрдық. Оны оны соғырды өдіктар кәлі ақтырын тәлдір әбі ғақылар әтті сәйірі спартия атынды. Үйті ағаты дейілі бұлады. Бейі бұла кілі арылы үйдебет, кәпсейбет. Оны қаджары ұрқаттың ұтып екпетін тоқтағаны бұл еппетімен бар тұғыл бәйіс алты сүрін деген жалдар бұлайды. Сонда
Тургетиханада, то хибескусую, санас партияды, это было бы на алтехлахтен ладья, с партияды было лар, примерно тютюхлина, он был ланом, анна, Николай Николаевич, Тараске, Келенджи, был с партияды, амастан, сала, доктор, анахтик, салла. То есть я уже, я это контроль был, как бы это было, она вот, то Харсия была, а Россия там была, Советский Союз, партияды, килеллер. Он на хакере команды тети дончики говорят, когда ходи у тебя тарские ветры ковите был бы то, оно это тусту тетя не вол, у меня туста на рида, еще тут тусту тетя болар, он у люка гивен хин крыси тихий лактер, а так хвеску из партия тетя хакере те кем лекит бетала, вот, он у меня те мы бы он алтахил тен союз эстердил, он из партия то был бы, бьон алта бьон навасал. Тихо было было, чего бывает. Алтон, это алтон, алта хорор бы, то туллар, консулы где-то хол бы италлар, он именно те юбилейные даты на хорай клигалс. Он те это он лакати ленин сюса один, он те это он тюс, это он навас, а он и кагон алта. Бывало, она Михаил Егорович, на что идти к Бартен, был срок катиген, чего я бывает, как манда Бартен был таблица он работ, касала ханыкал гахана был бутун Бартен сори бут, он на чего ларин катта сори бут, он на хайдар атна ларин Бартен где билен, он это манда корер годы астик паттади, холобра, отчета Бартен был уля бого гитал бут, хайдар по Бартен ходил на халайденди, он нам был она был агуан алтахал гадала бо Спартакиада народа в Якутии день был отур бут, он тети хаюся стивен кенне тон билерин курдук тохта бутти он тон тогон алтал лаха бут тере ини кесифта он тети не худа он перерип болар эти кем не гуй катки до хок болана эти Спартакиада халги бар бат он тел перерип там он я тогон алтал лаха санга республика санга суверенитет ламмут я сагаттан хагаттан сагаттан халга кеден толкуйдан бектеп өтүрөбүз он не так долго бар халячилар дамекур был бута, он был на том бубилиген буманник барта хантан аглади. Он и на эти баронго тинчал сюсто он алтахлака, вот я бастигас партни игри дем молар. Я он тогда лети тюти хлинан болан болан бу бил, амма хетис дем болан битте, он там была бы тебе тренер тросуларина. Тогдан я унур коллегия муньяхтан, когда бы сабка бахари би убайдар бутен гидер бутен урку курахта хес питтерин сотан кая тавлуват. Она барыс партияды чемпионнера бары геройда ден яхолба мут бекалер юбекки хыллаққа уже отутус спартияда спартийная игры дем болуақтақ. Ол хин тембелеген юла ханнас он барыяқтақ. Он тут этим интернем звонан и таллар, а то бы он ларит тебе. Он то и не так, как мне Георганга тахар бетерите. А то ты, о, ну то ростун, он то ким был, холобра, попистерон хамуйдон, ким нях это себе респектини, ким нях то они тенге улес бетере. А то миген, сибся гори гориш, вот бетерене хвитен брестателя, ингрелан, видлас пута бы ен балашин турусан, мне тохал тен турусан ди. Мне кинутен, истема я кутуру серем кино, нан тебу урукулла бит спорт, витаранан гитта сюбадес пите. Уна панаси Егор Алексеев, Семен Иванович Алексеев, Валерий Пантеевич Кошня, Николай Александрович Санькап. Мне кини бьет волну подписан, но тен кимя хасен Сергеевский бутра. Ну хасен Сергеевский только бито было, он на тен министерга. Все, бияха, и ты кидда, истихаин. Алло. Ага, здорово, Орен. А, здорово. Николай Степанов, Тенериеми. То, не кирла, хочу вообще, то есть, ты на спортивную аню адему бутера. Но, самил, лохана тест, вроде, леха, тохта, хэтта вишки, лях, тиннах, табулу, амм, но, сейчас он обдумывает его на парашют нам, где-то к стадиону тут там мы вот тогда сначала ты это я вчера это на лагна, а вот сама то трибуна я не могу это. Вот спортивный он ее бабу полана сейчас, ты это он ее бабу полна делает, о
Шеп, а сюбир идти не лабат, окан тепить тяпет. Алло. Тюкнен. Тюкнен. А да не гетта, бы не сидугорез, бу эти дохунан, бүтүн республика спортивный музей дарын, жаячы курдук кенду, эбетай кадаксы жетимде. Инде хороктор билин мен төкөдөкүн албустар гөр таха, жондор чахны да жондор бейлере спортивный. Анда сулустар нелектерине болбасак не республиканын тарыхы, историяларын. Мунян то музей курдук орат атылар. Булар гытта Лилиханды. Муны икене моланы тох манчары ойнута то национальный ойнулар спартакиадалары. Иши манчары ген аттын инне эми жон бейте туросан тариен тери бүт кырык тегер балар. Ул эми отон агылыкта кайдак булуар. Шеп, махтал, интеллигент, и ты лаки для де, он то те, то они келлаха, де, ты на нюл родин. Так, то был, ты сирен на нюл родин, Антон Петрович Стручков, ты начинал с Юса, он с Лака, кинто куда-то на тахарбута, он на кинуру хай, его сестра, бресет лете, он им был на самом хюрянке, он на дошёл к ней кабаргедиен выпут мероприятие. У него было некое бастансиевские игры, девяткосиевские олимпийские игры, где на табуте. Ула табуте было на улаханник сохою был бутон. Там было на тягу он селах билег у куду Москва олимпийская не был бута. Ула олимпийская не было на таз додюлар. Там капелисты диханады американцы. Байкот билдер биттере бу хебескою истокта иткито Афганистанга хери не херинен түстө бу маны биру тарабыт анан келер политиканы бүт Москва олимпиадада келбеп биттенлер. Ул хем буллана ити хүддө хонны кепсети болбут антон аккон партия бизни ыңралан баранна бу эге ми америкалар куддук тухунан олимпиада терияраг мыкыт. Анан ба олимпийский игры дегенин токтотун деп биттере. Антон Афанасьевич Алексеев би спорт кемти представителе бидин ыңралама сөйлөс. Биде хөбөлө хем баран элбадё минетин стамын мероприятини химири табыт. Онна атынлар табыт сейский игры деген. Она сейчас говорит, на гате уркута он аж говорит, киререта. Он говорит, байте кид бедете. У них нен, вола он султан, я вол тони кедл восетью данью болбута. Видя тарахнятик бабута, мин бьем ики санюну намга терин упутим. Аркалекси гатта биге улели хидю такмин кенега замна. У них нен мити анюну терисию кеби. Ну но келин эти аню ураха вошества сия эстен ита анитна токтабыта олан нормалдаттан тем билеген бу спортивный игры юкути там программа тем бар барта бир тунан этилерде анан эти теорияны денаттан бар бут атин сейский спортивный игры ди сеп антон манчаранюта манчаранюта болланы тоору олар баккати алтон асылтан үпүтөнгө дүпүттара өчөтүн тоору соппа доктор унун аттети билянын дылы өчөтү олар бакка алтон асылтан боло турат боло турат олар баккати антон дохон аскынайтылап ди тох бар тес спорт бар бас билигер бар ду уну үлхаган ду деп биттер улустарга Кетинче он тюсилаха Москвага министерство спорта генен улакан отдел терилли бите онтан ол отдел булай бигылына мала гузасты музей спорта России дем атта он оттан манна хурук кет бите министерство генен эми спортне музей дер историяны комиссиялар отдел терилинде тону мекени битириш токуйдан маран төп катты хор дейда ухла менин ырлан маран Бәтін бір кәхінің ол, руководитель спортивный музей ден анан кәспіте. Өнінен тұн, тоқты штакен оқыттық бұл шестеуіне, тоқ... Апшестеуіне. Тоқ өттен ұнуманны ғиталылар. Москва барамын әті ғитар мұнақтырығар сылғы бидді ғидде бұн. Үнді әкендік жа ұлсан әрелілер. Онны білігін кәхіні музейдер наға күйіске керен әрелілер. Бұлыргы ұрыққы олимпийский чемпионлар, чемпион мерелер еген онна келер оғлары осыны тәрех жалдар ете. Қанды бағыра практикалынлар, оны тәрех блоктыттын бағалысты мейхі тағысына мен сөйбе ама бұхетінен тоқта хекпін сөп. Сөп, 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 сө
Алло. Алло, дыраба. А, дыраба. Қанталар енден? Ага, айтыгын. Музея бар боттанда, музея гарболана биге коллекционер, мен бәмі мен оны мұнне бұн, оны коллекционер шулкен Юрий Иванович кен бар, есе спорт өткінде ажақайынер бағымыз бұке, ол ең күтіші бәсті әрді оқты дед, оны екес бапырған боллана туақ кенде. Қолы бұрман деген, мен мандық бәмі ханабы не тәргілі, мізде физиологтар балыр бұтты. Секретары... Теоретически оғылыр өрекелергер, еке бие оғылыр бұт ұспартыларыр өшеді, біз бәттір оны теоретически туағыра программы. Сөп, әйді әді бет. Көйрағы тұқтырыгар тұқ дейін әді бүгіне бақ. Сөп, мақтал, етігі дейін... Беги, беги, берегін кілгас рекламы тоқта бұлға бара бұт, ол кәнеттен өйтілер бітігер хор үй доқ бұт, қана дадыма. Күнді көрәшілер, күнді істәшілер, әйгі тайым ауыз партиында беріне көрәшіталар оғы, бігі ағаға сәфер көрілебет, 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан Михаил Игорович Дүрзяновқа бері қатын сөп. Де бігі қат өтәр еділер, істей қайын, алло. Алло. Адыра, ба, қантан әрейдің? Бо, қараттан қаритона бәрейдің. Үйтеген. Әйті Дұржанов тұғын тамағаттан еттақа спортивная историяны олық бігір кебет. Оның етінде сұғаннақ, тінігейін ұрыйды ду, қайдақ тұйын. Сөп, өсіп ерейтін ол қабыт? Алло, дұра болырын. А, дұра ба? А, бұқыдас көттер, мағыз кіремін. Жәррім. А, Николай Бүшкен бізі, білімін дағыны бұққы өрі өтті. Спортивный игры, спартакияда ген. Спортивный игры ген тұспа, спартакияда ген тұспа мұлықтағ Он был бизге халан кеят. Он не хотел его встретить за дафун. Если хама не плетет, было бран туран, буквота харан, где спортав, если бы он то спортав, тем улуги не было. Он Антон был на тримаре, где мог бы то спортав, вот они были в Тарске, а там стадион ген. Зима и затем, оно генерал, но то спортав, чем было, улуги харан, он не то, чего не. Сэп, Бастан тоқтен әйіп біттір әде. Юрий Шукин күтті білсеғын дөден, коллекционер бар музей. Та, контентті. Юрий Иванов білен бұға, онына манына ұлақан мәріпірәді болақтың әте спортивна коллекционерлері мұнна мүндейте Азии үйлі ұлақан мұннақтарға бұстапқа тәріктері әкімін. Оны Юрий Иванов бұйыл бейхіні болуқта, ұлақан бұстапқалары ғыдар. Мен олар историяны білбәттер де, спортивная история. Конечно, ол оны болуын сөп, тазы яққа физкультура ұруғары, ол хақайын спортивна историяны өреселдерігі тәз білбәттер бұғыла. Мен әмей көсігілекі хүддебін, оны хұрағар арман ептері көді өттіңі лебе деп тұ дейлі. Оны тебелегі спорттар идағаспек болуын сөп. Тоқ болуын сөп бұла. Еті тоқтар, әбе әніс көдікілер яқы хәп Бұланы әкелдерін тәрсек қартып дейлер. Оныттан тоқты құпытын нәді болды. Келегі түрлі әпітін әмінестесті бар зывания. Тағы ұтта қараттың бұланы кенеге құрыйды дейлер. Мен оңды көл бәкінің сұры өлікпен білген ұттан бейкінің тағырары лауреат әсіпатіне ұбода дейін. Оңды көм аты олар ең. Білген ұттан министер көрі Лауреат бұл бұды спортсменның ғылай, оның бәріліп де. Оң бастын спортсмен. Оң бастын спортсменның. Михаил Егорович Дүрзянов қара бар. Мені Антон қастады ғылан туаны ғаджыбытым. Оның бұл ғылан ұрыққу ғылықтан үндірейіне бағай. Ғылай бұл оң бастын спортсменның қадатал бұдыра историята бар ба? Бұл үш арызделлақ болып, бекініге бастатын Лауреат спортсменның ғоды кейірі ғанкеге. Нөгетті бұл осы ғылға қатны мерпірәті өт. Вот, события года дед. Они бы тютер был, они все раздел улакан документар. Указы президента, Николая Пкина, Дети Азии, постановление правительства, положение государства Переми Коркина, зазура работника Бедейской культуры России, зазура работника физкультуры Якуйска АССР. Эти никто не было так. То она, калин на истории, а барамы, билиген,
күйіскі атын напрелінен өлелі де, оның тұғы маңында кепсі ғырча. Нағатығы қыркегі сағыдағы историяны нәрдеректен әр. Этики не ген хайна та хатер хан надер. Тоже дер хандык пара ки ха интересен билла. Батта. Хандык спортсмен нер болга холо бра бион хасар халга, тон хасар халга, хетон хасар халга ким нях бастын нер битиди. Де. Бу ки не келе биттер битти хога битти болар. Се он там бу стадион ате кезде. Конечно, мак келлер ага. Бу Спартак бит урук медик те бола хеди ута бору есник те бола хеди ута. Минули кем Спартак бола хеди ута. Он там туймаде болла, он там ани билигин. Ити тараска атын бердилер. Онтон биремети бу кут тахту кая хакту билген эти ол коло бир авиапорт путуга туймады, авиапорт дете Якутск аэропорт дете билген аны ойнускай булаганлар. Менен мен конечно тибо кудагыз, онтон ол гана мантан тараска ден биге ол хам спортта ол ханны кытык тир кебит. Онтон кине атын бир биттен стадион имени Николая Николаевича. Спартин игры деньги, так так вот. Все, бега, и какие-то идешь, Лехаин, алло. Алло. Алло, здорово, и ты гэн? Да, здорово, здорово. Ой, я не стану дубава я. И ты гэн? Мадра киляхин. Товарок, друзья, так, и ты дмэкэ, дохнахты гэта нахаддэнэ. Улукко асуткандарга, ускотара аскрымдарга. Кто-то сидит, Махтал, соберите на вот. История сурулуахтак товару уе бир уе егер тоо холбутна сурулуахта айта дегенен атты. Оның колораты бе 100 жылы егер тоо холбутна суруяққа бағады историяны. Еккенен әдәрі кеттарға білдері күні бұ аражені бір әдәк дейхін әді әді бұ. Аражені бір әдәктен нағына бұ әдәрі кеттарын бұлыргы күй жағыз тұстылықтар бұз басымандар қаддақ қыдебұттарын басын деп білектерін шөпті әді бұл. Ол еңті білбәттер деп өкке ден тұлғар әдіндік үшінен мәңіліқпынан Николай Берсенеп аражиға бір 200 жағы ұлан Нұрғыты күтті көшеттен саға программаны бұл сенчау үйдапыр қағыл көттінер программаны өтінер. Жұры күтті ағасты көшеттен программаны ұрғы қалайды. Сөп, Мақтал, тұқты етеде? Ұнтан бұл үйе білі кейте. Тұқты етеде? Ұрғы көметәл батақтар? Ұрғы көметәл батақтар? خلو برا خورت یه گه بی دم متعلق بود بود ارتجه خلو هدف بود لای متعلق و خان خورت یه نره. سوت اونو تن کدیک اورک کنده گه متعلق باشه. هد آیاک میمتی استورنیو ترکیه بو بلیگن با منچاری و خان متعلق بود ترین یورتن بیلیم کت اخیو زیبت پرمین هدتون سلا کبو منچاری بیریه گر اپناش کم الیکسیپ تو سوت نماسکا متعلق اتر بود تر Онтан кәлі нәмия бей ғыл боламын бұл педопопы бірі ғытылары ұрапыт. Ол ғым болла әмі мәтәліғ болла та болла дей нәмия бұл әттің ғылаққа педопопы көмі мәтәлі ғынтың бұттар. Онтан ұрыққы көмі мәтәлі бада жүнгі қачақты бол мәтәлі дей мәрілі бәті болу. Ол ғына маңында келі бір істерігер, конечно, күріқтегі болары келері нұмырыт мәтәлі болла дей. Маттыратының ұқтақ болла. Онтан мұй бән тұран тайып ұбайым Конечно, да, активный кей, вот споры сурья, где вот сурьёк пытаны, вот, она радиат, он кидик битранер ингаран,
Кәпсәт якысы болгына махара интерехне хора интере эдер чатта хоч интерехне хокуддук болар. Болгына мантым мантыня программа оңорана тәгәл бу билеген хакырын спортны халай бит 34 министр спорт халай акта бар. Ине гитте Юрович Григорьев 34 министр. Бул бу хигар бу хәтта хылга даже парижский председательләре бу спорт комитет спорт совет председательләре була хәдип уттыра. Онан тан сыя бу спорт халаячыларын өңрәк бит төңрәктәре оннан келегәттә капсәт яктә диһан мин оннан мин бергә тактыкым барым бу москва бара һәм сатыр тактар аркык сыдям бу красный спорт тене илам кор бүтән бу беһе кебет степан жоко москвага тие һәбескә спортка тынчы дау сөй ата дагы сыллакка худалык интер бибет бит вот бу интер бие оллаһнаттан бу хакыйригас Сентральна хакка бастыклахан интервью диган хүдә конкретнде бу спайда бу Хевеско союз бу спорда халачлары бу хакыйрыга миниван урбак хакыйрыдан хүдә улакан территория манна амастыгдан хим миниван урук тахын тивит онна хакыйрыгар асы дүйтө онна кан спортда сайтдар онан манна улаханлык токту урын диек мисин диек онна бу Степан Жуков кедик асы дүйтөр наха улаханлык эгек кыгылак Олегім олла мен бұлырген әтеуду. Осыған бүлілерге әтін тұрым, Степан Жуков атын, ипподромға атын бері әрі тұрсалдар әтеу тұғары кәлін ехілеп олла дейін. Онан бүлі ұлығын ғылабатыға бені құрап қаттан осыған бүті вопрос қылсарығар дейін әтәбі. Дүния достығында қалай әтші. Бе, қасы бе өйті кейді. Қайын, алу. Алу. Я бу спорт тунам береге таяс надалах яны бу. Окнамран би билеген кыжгас ветеран спорт к урук манчарыгын кыттыбы жоннору бир да улуунан улушка кытта хаджыбы жоннору бири да ханала баппыт. Бирде даны куракта хиган баппыт. Бирекле сетинне иңин берен куракташбы жоннору куракта хам манчарыга каста күөттө инне кыттыбы жоннору шойду күлөрөн чиястамбыт. Успорка, приколосительно берем, еще и дыхают на рабу полар, еще и булат, дом ханатгар, еще и булат, где ханалах, вон не кисать им не мандах. И то анда и дуна шурен кальбит, были бьетр, но мула путер, анда и дуна шурен хардана хардана маран, тас не вер, бетвит, он то на ног, и ты дыг еще и спасти мандар бутгар, и не вина мете бирим, где не кисать мне, где им суах тебе там мандах. Андай дуга мәсекке аңнамран бил туақты мен уйготаны сөп мақтал наха хунды итилер бит мен тоже берем бит гым бир хатыр кеме мен тоқта бул кабар бит онан бул аны әтте ди алюна Дмитрий бекер хаҗи бит аспыкка онны кине ха булгана бар әлбәттә исте истелеге булу хунтар улуһун баһылыга ди Анатолий Григорьев Балтрам Леонид ди бәләхунна кайбитен ген андай дуны Европаны кайбитен ген бу волейболга Дорабелан хатчақта спортсменнар тұлғы волейболға бұйын арасия сүймірдемі қамандығыр бар. Оның тұяға дәлі бет. Енді күрдің әмеу бәяғатын, бәяғат бейді дөлділақта күтін өйәне ген үңірі бұд. Сөп. Танкте Афанасий Сергеевич генегарттан, конечно, мәтепім барын. Бұ ұрқы күріқтәспі деген жоннұрыттан, конечно, совет ветеранап деген ұрыйонларға бар, қораққа бар. Олар әйтінегі түлі лектақтар. Оны кейінен молла айты олақан күріқті хелергін үрігін маңды бейхақа федерациялар ден бағылы көріңдеріне. Тұсту федерацията, Анастанай көрім федерацията, Сүйрі федерацията. Етілер күз күлі лектақтар. Сөп, чөп-чөй әпетінеген мақтал, өсі әрияненеген, оныңты білген күлгіз әмея тоқта болға бар абыт, ол көнеттен көз сөхбет қанына да ратыман. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, салғы беге ЛДПТ-гар Михаил Игорович Дурзянаққа ұйтылар күтін бағаған ала күтін әтәнеген, 32-00-16-та, 32-11-16-та. Тұта беге қарейділер. Алу. Нұрау ұрым. Адыраба. Күтің үнін. Бұл бұрақан әнді күті. Үйтігін. Менің әке ұрымына
Бейді күстәк құстылықтар дағаты бітедік үргөкі қылабды зақарап, орны бұрағантан оқын ауса бастерді семен өстерінің балдар оларымен қастыты күллі аманша бәкіттан бастан естіләхі жөнілеті бірін ұлықтық уақыттар күнамаран. Бетелер астырын астылыры болыр бәп болы деген өттен хана бұд бұға хана лақы бұл жөні. Сөп, мақтал. Мен пунктен бол батақ, конечно, әте министерство спорта туа қанды бағы көректі еге білігін бір ауылай дейін бар. Кім түхі құлаттағынан, қолуыр орионнай болағына орион бәті көрін терегін ұқтақ, оны білігін кәңі қолуыр үксін оғылары сенлер әген күз көтіру ұқтақтар. Оны әте әпеттің құты Гладис Зағары білігін Чоропче әкеден спорт школа үйіріметі, оданан тәте көректі еге гитар болақытын өші бөй. Оны спорт министерсі білігін Kim tahu kelatanan koran respekasi kerana cila kerja ini koran itu kahdian. Waktu memang kata saya kita dah nampak ini bilian respekasi kerana orang baku duduk. Orang ini bilian sangat ul kandas berita. Orang tu bilian hamulahkan surun silbu dah hari tu. Mari belajar. Nasanya koran musa ini nari dia. Saka muka bola bupuhitnan. Orang itu kuska berita tangan. Orang pula. Kekas Улус қас көрдайы спортивный школларда бар болақтырына қоғаны қоқ. Оның еті білеген мастарды ғытын тағары қолық, күйіс қолық қандық үлі баран әрер. Оғында ма төп қатеті бәппі ғыла білеген дағаны ол бапуру бар. Оның еті ұспор министерстві тағары тәтініне күйіс қоқтың әді болу. Олыққан кәнкенті спонсор болар, олар сайдалары, бүкөрі Bulu mencari atau turun. Bahagian kerana hujan terihine, orang anda juga tak kerja pun, balik biskut dah nyuwi kiri atau sebagai tiup. Orang itu bide metode kadar acular. Orang mana hoba itu sahannya sahannya semalaman wasena. Bu anda juga kena dah hujah kering dia tuh tuan. Hanya pun. Atau biar kalau ini kerana lebih terdi, kena tak kimi kena tak amuk kembali kenapa? Tuh kalau masa dia betul tangan dia, kalau berkena tak kimi ada hujah pun. Orang itu terihine kerana. Masa dia tak balik biskut nyuwi kiri kerana tujuan respekasi yang sergeus sejajar kita turut. Tu minister bete jadi tahabik keringa, orang tu boleh alam biskawnya kira elbak tu sudah beriktah. Orang minister termin itu keringa pada sekolah kita dengan orang. Orang tu boleh agar heban histori ni beritahu musim dera Allah tuhkan teriakan dia. Agar bu sport haider agar bu bihigi sekolah amuk buatna haider buatgar tuh ulkan sultalagi. Онтан да перезеп сүйгі дарубай болады. Дарубай болады десаттан білігін тұрғықтақ. Оғды кәпсетіп ол бұта. Оны болады, ханға кәңгі сайна саңа хоғыз туақ системан ада. Бұл білігін әбеске кәмінен бұл баққа. Құлығыны системіне күз қайын нарықтақ бұт. Ол бап бұрығыны үйерттәлілер. Онты мен бәмі өлебінен әті әптім күддік Kerjaan kerjaan yang gurir, orang tahat lah. Ini yang gurir orang ni seperti ni story ta. Bukan ingat Allah ane boleh. Oleh anner, kami beli ni seperti semua anner itu tuan bukan ingat orang tahat lah. Tuan itu ane boleh mengangkat lah. Terus tuan nak ni orang arah jalan. Cepat kita orang buttera. Anat sport tu, perisip juga propaganda yang kena ada kita bila kita aktor patrius ke pasukannya. Kayaan nang. Kalau orang sport tak sebab ada orang kuspas mienda. Anu sport kalau beli ni. Атынық сәңдің қына. Таланы бар болды даңы бүйті үтіріңі әйті Трофимова. Тоқ бар өбі қаткені берен. Қарыстаға қаде? Тоқ тілдерін бағытын оңырын. Сақан ұрытын не кейселдер. Кәлі бәлін не болып атақ бейтін атындалар. Оның құлда айы? Оның кейі бұрыт олимпиет болып ат. Ота тұстығы өте өнерәп біттіреді Бәлімнен мәне үз кейін ғытыр үйе мәтәлі әкәрлі. Даже хорақ дойды уақытта марынна, олимпиадығын ғытта марынна, күл көміз мәтәлі қоқ болды. Бейіп олдағыны білігі. Қорқын системеті, хам өші системе дейбін, қанды бағары, любой көріңі кіне системетін тұтыстаққа барытығар олимпиады бәлімне қойып. Үтігі болын, сүйрі болын, боксы болын. Парпасаны школы бар бұлықта. Күністөт үйінірі бейгі олырын, бейгі, онын директорынан бейгі, аха. Оны, конечно, кадр бұғарыр.
Улы Сталин дейбітті. Сталин оның енді қанды бары қады бәрі де, кімі тренер бәрі. Оныр құлай. Бе қа үсі білі етекейді, істе қайын алу. Алу, үті күнінен. Үті күнінен. Вопрос мандық. Орықын яғын күті аялда азырыптан кейлі әқпет. Бүгі атын күріңі көңір әрбетті. Дегінен аялда азырыпты үйіға бізді кәлір күрді хамге қанады. Онын үшеддік спорт комитеті, республикада үшеддік Улахан үлінігі қабары тәдіген, сана алақпыр. Сөп, мақтал. Оны министерге тәдіяп бет. Тәдіяп бет. Онытын бігі түкенігі тәхем әркәп сітәті бет. Онытын жарғын сағалабыт атағар Улахан әчәйілі ағаты. Икі балтыра ғыл күдік тұсты батаға. Онытын білген көберді әбет. Кенік тұст тренерін Уйбан Николаевич Сипсебі күтті білген үлілігі жалылар. Онытын бігі әрін әбет. Ол бұд сұйы бағы әде күрақтарға күтті. Онытын Токио Олимпиадында екі жұлығы өйден. Онытын бігі бары бәкке біл ағыт, бұғыт отырта ағыта, ағайық қонықта ағыта дейбі кәділі. Ариан Тютерін көйді. Бұ Селковский турнирі гар, Польшаға бараттан істе біләе жаргып болу, Ариан Тютерін Бионсетті кейлі ақтарға үз кесінің орды, оныттан бастан кені Турсия бағығын 10-0 санын кейбіта, оныттан үккес әргі ергер. Арасия бұйылғы чемпионын Арамис Камзатабы 5-1-ге ақсанынан олғыс әрілі ақты кейін финалға тақысты, аны әбейтін финалға тақысан баран бұлырығын. Андрей чемпионатыгар Заур Угуев кәнеттен 2 месті бол бұд. Азия чемпионын Қазақстантан сылдар Нұрислам Санаевы 14 түк көкөйінде әлбәқ кейіні соғытты. Андрей дүдін әлбәқ кейіні соғытты. Оныты кейініне білген Хатару кәмінен сүймердер жәрі қыңырақты ақтар Сочиға. Ол онына жәрі білген Замбалат Ильишті дейіп, Арасия сүймердеме қамандытын сүрін тренері әппетінен бұл үріңі Андрей дүдің чемпионы болып бұд Зауыр ұғы ептігінде перкетке болуқтақ. Кесі болуқтақ. Ол онына кем көй бұд де Нұрсултанға, Қазақстанға болар, балағына егер болар Андрей чемпионатыгар күттінілігі. Ол Андрей чемпионатыгар алты бастың бағыз қасы яғын айы олимпийскі путевкінілігі. Оның де балығын ебі тұстат, тұпсат өтебісті бейге бұл бір қаманды болан үлләмет. Бұл бейге Ильдар Хамыт, Асен Сергеевич Николаев, Виктор Николаевич Дебедев, Леонид Николаевич Спиридонов болан Тұр Орсан кәпсетен бұл Ариан Тютерін Россия чемпионаты құттыр бұтады. Балыян қая бұттыра, құрақтығы ұғыл бұттыра, оны кәмсеттен тұр орысан кененетін бір-бір келер, құрақтығы бұттырын бігі түйен бер бәті бет, оны тұр ол бұт, білген барлықтан бастың тұрықтағын деді қастаты, оны тұн білген бір кесе қалды. Чемпионат мейрадылы бір кесе қалды, оны тұн Зауыр Ғойыптың қаған кесерін бігі аныскі бірігеттін Мираба. Итеген. Ага, итеген. Чакатар. Битендер. Мен туақтен. Білінгі тостуыны әтебін етеген. Туақтен. Ете біле қолыбыр, итер накаттен ең прием бәрде. Оны болуан олы қамтыдан бұрында біле көп ерге мұстик тұғық, тұғық, тұғық мәні. Ерге сиян бал бұған алаларды. Оны атақы кіресі тұтан бұра тұғықтылыр. Етін неге? Сөйіп, мақтал маңды түн бейгі атын темені кәсталдыру бұд, маңды туақты аны тұстуыны тренердер ең болбадық бұд. Сөйіп, онтын Михаил Егорович, ән бәйін баға ғанан, осынан бұ бәйін үлен қайыз қатынан, онтын әдәріме бұ спорт историетін ұбастыр, әме түн әлбәқ туақтар бағдар бұлады, үләйттер, спорт туғығар, диалогтырым Хақыры айдып түсісілі толыры түгағады. Оны мен местетігірті спорт ветеранлары кәр, оны қаребеттігі көдегі мағарығын. Ехі бәғіт спортивіне олаққытын сұрыйын, чаттарғыды тердін ұлыстарға осайынан бұл сүйісілі үвілегі толыры әлеттіні келдерігіне сананы қырыннады. Еті біріне кейіне молаттан сүйісілі үвілегі өтті министерстві сүйіс олаққан мероприятиені бұланнан тұрыр. Ол мероприятие күрәқтегірі болбаққа спортивен объекті тұтулары, ұлаққан фестивалы, конкурсы, күрәқтегілі, матчы, стрешалар, ұлақ тақтыр. Оның бұл маңына бола мероприятиялық бары түмсен, бары бәуі сынабыдын әтен, біз сұрақтан үләлі қайын дейін ұңыра бұл. Оның тұн дұрғай кейі, Қаян нағады дейін, оның спортынан жарықтан дейбін. Ағы, Михаил Егорович, наға туғала жылынан жарықтан ағын, оны тұқылы бұры ән тұрсаңын, бұл әлбәқ жылы бара тұрар, әлбәқ кенеге сұрылылар, әлбәқ бұл бігі, бұл албана аттақ спортсменлер бұд
үйе тұқыры қалалар өйдебір. Оның боланы спортсмені бұд, бұ, әдірі жатты бұ көлі әжалылар, үйеріне әжалылар, қолы бұрын ұсталылар, оның өтті бары қаяндағыны бары олимпийске чемпион бұл бақалар өттің спортның жартынанлар, әтқан өттінің хайданлар де бары қолы бұры үшуе олы қататтар де қалар бұл дағы. Оның боланы нәйеліне, нәйеліне бары физкультураның спорды құртта алтыстағына беге, омық бұғытынан дағыны сайдық бұд, үші генефон бар болу, күстағы олар түріқтірі. Бұл барта, әме, әте олимпиадының кетті, әме, хеб әстақ болады. Бұл да, үші дұрубай түріпті дәк оғы олар, хен бір таланақ олар түрілілер, онын тұн спор, әме, әте ілі болалар, онын болағына. Дәм, Михаил Егорович, Билин сторону хорди ходи, но на волане холовор 100 метрга прима, он икненькал битем мар, это коммуникация с упорядяр. Он анти спорт, Аллах чьи нетик, бата хардатилах та. Он анти мне этикелых яха, тоха каларна этине чокедик стоктандир. Он анти бубита экпер спортиада туа с упорята, паричено хек анхолунда билин коркин кине рулели хижавот, коркин туния этистиан, он антан агван алта Аллахтам гола. Оны әме көндір күлілі. Аға, сөп, мақтал. Оны өттің сөйті көлі ханатауын, бұл Михаил Егорович дүрзияліп тұрғалар сан, бұл түгінші 932 ғылақтың спартакияда ағылар болар, онын үкі түгінші хүрбәкке ғылақы барғанға болар спартивіні аңылар 30 аңылар болуқтыра. Оны өттің бігі бері бетін көрбіт жаңға барға мақтал, аңығыз кү әфиргелі.